vita þessu. Nei, nei. Okay. Jæja, Linda, inkasso meistari 2019, hvernig tilfinningin? Bara ólýsanleg, það bara allir í, bara, ég veit ekki hvað ég að segja, hann ræði. Algjörlega, þetta var virkilega flottur sigur hjá okkur í dag, sérstaklega fyrirhálfleikurinn. Já. Hvernig, varstu ánægð með hvernig þið spiluðuð? Já, mjög ánægð hvernig þið spiluðum. Við bara komin í leikinn og ætlum að vinna þetta. Leðið hvernig að fórnast niður í seinni hálfleik, en ég mun að vinna á þessu. Það var bara skipt máli. Algjörlega, var það markmið frá byrjuna að taka þessa deild? Algjörlega. Fyrsta markmið var að komast við Pepsi og síðan bara til að loka markmið, þannig allir eru mjög sáttir. Algjörlega. Hvernig ertu spennt fyrir því að fá að spila í Pepsi Max deildinni næsta sumar? Ég mjög spennt og ég held að ég muni gera mjög góð hluta uppi. Þú ert komin með 20 mörk í deildinni. Hvernig, þú veist, hversu geggjur tilfinning er það? Það er, ég bjóst ekki við því. En markmið var að skora allan eitt í hverjum leik og mér fannst ég veit ekki, þetta var æðið. Já, vonastu eftir að fá markakóngstitilinn líka? Það væri bara rjómi núna, hvað segir maður, toppur núna? Punturinn yfir í! Punturinn yfir í! Það væri það, en ég bara, sorry, ég veit ekki hvað ég að segja. Allt í góð, varstu ána með stuðningin í dag? Ég aldrei séð svona flotta stúku bara í lífinu. Sammála, þá geggja til hamingju og njóttu. Takk er ekki.